Tej nyuam nyuj uas zoo tshaj plaws tua hlawv ua khoom fij rau nws los? Tus Tswv puas yuav txaus siab yog hais tias kuv coj ib txhiab tus yaj lossis tej roj txiv ntoo uas txhawv li tus dej tsis tu mus rau nws? Puas yog kuv yuav tau muab kuv tus tub hlob mus tua ua khoom fij rau tus Tswv thiaj pheej tau kuv lub txhoj? Yeej tsis tau hlo li. Ces peb nyeem txog ntawm no peb ntse qhov no tso yom. Ces yog li ntawd yom, ces peb yuav los, kuv yuav los peb txog ntawm qhov no raws li peb kev to taub seb yom. Peb yuav muab ib feem kaum pub rau Vajtswv, es Vajtswv thiaj txais yuav peb txoj kev pe hawm, lossis peb yuav muab yog qhov uas muab kuv tus tub hlob tua no yom, qhov no yog haiv neeg Yixalayees hauv ces lawv yeej muaj yom. Ces Vajtswv hais li cas lawm ces peb yuav tau ua li ntawd, txawm yog yus tus tub kiag ntawm yus xub ntiag los yeej yuav tau muab tua hlawv ciaj pub rau Vajtswv li. Tab sis nim no ces peb tsis muaj qhov no lawm, peb tsis muaj qhov uas yuav muab peb tus tub tua li no. Tab sis ib puas yam tsav ib feem kaum lossis kev fij khoom peb yeej tseem muaj yom, peb muaj li cas peb yeej meem fij rau Vajtswv tau tag nrho yom. Ces nyob rau saum toj no nws yeej hais tias yog, puas yog kuv yuav muab 100,000 yaj lossis 100,000 tus tsiaj coj mus tua rau Vajtswv mas thiaj txaus siab, puas yog li ntawd no yom? Raws li ntawm peb pom lossis peb hauv peb lub neej peb txoj kev xav puas yog li ntawd os? Tag nrho cov ntseeg sawv daws, peb xav hais tias yog li ntawd los yog tsis yog lawm no yom? Qhov ntawd yog qhov yuam kev los yog qhov yog lawm ntag? Peb sim teb los seb. Qhov no yog ib lo lus nug rau peb yom, puas yog qhov ntawd yog peb xav yuam kev los yog qhov ntawd yog qhov yog thiab yom? Kuj yeej yog thiab, tab sis qhov ntawd puas yog qhov thib ib ntawm Vajtswv yom? Puas yog qhov thib ib ntawd? Peb tau teb rau seb. Qhov ntawd puas yuav yog qhov thib ib uas peb npaj? Yog peb tsis muaj qhov ntawd yog peb yeej tsis muaj feem mus pe hawm Vajtswv li yom. Peb xav seb yog qhov thib ib lawm ntag los tsis tau yog thiab.